Kajing puli na kitab uko Helen. Kalenong kamanengkong kadukhat kabaar hadu bakhat wei. Kajing suda jong kijing suda. Ong uko Helen. Kajing suda jong kijing suda. Baro tang kajing suda. Ayu briu yo jing mentoy na kajing trei baro kabaulo trei shutam hapo kasngi. Kawai kapateng benriu kalej. Bat kawai pat kapateng benriu kawan. Henry kaparthei kasa junam. Kasngi kami bakasngi kasem. Bat kilaj bran syak jaka bakami. Kalair kabe syapang syathi. Bat kapai saudong syapang syatei. Saudong kabe kalair. Bat haki jingyat tawiar jong kalair kawan pai biang. Kiwa baro kitu cegi duriau. Henry kaduriau kam juslei. Syaka jaka kaba kiwa kitun. Syata nyenang tuj situn. Ki baro kidap da ka jing petai. Ubriu umla ban batai ka kamat kam juhun da ka bayo i. Lemne ka skor ka ngya da ka bayo sngau. Kata ka baladon kata kan sadon biang. Badia kata ka balale ya katahi endang le shu. Tikum ta omdani ka bathamai hapo kasngi. Hatu don kawai ka ya ka bala banong. Hapet kani kalong ka bathamai. Kata kaladon lepah. Ha ki jok kiba haswa jungi. Omdon jingkan mau ye ki kiba menshua. Lemne omdon jingkan mau ye ki kiba hadien. Kibandang ja. Hapedeng jong gitu kibandang wan hadien. Kaktien jong utrai. Kajing puli na gospel bako chat kum ulukas. Kalenong kabakandai. Kadukot kabanyo hadu bakandai. Ha kata kapor Herod utetrak ulai sengaulun kat ya kabala le dau Jisu. Bat ula kulmar jingmut namar don katuk ni kibala ong bayau yo anis lapan baptis na kibayap. Katuk ni pat kila ong ba ui Elijah lapau. Bat sakiway pat kila ya ong ba way ni kinong itu lupa barim ula imbiang. Herod ula ong yau yo anis ngalakrai kli. Henry uay pat uni ubang ayo sengaw kat kini ki syapang jong u. Teo lawat lat banyo i ya u. Ka gospel jong utrai.